A doanyo, "Ya Allah, bahagiakanlah anak saya yang telah menikah ini seperti bahagianya kakek dan nenek kami Adam dan Hawa. Tetap mereka itu saling mengayomi, saling menghormati, seperti Nabi Adam, Siti Sarah, dan Siti Hajar. Dan kumpulkanlah mereka, ya Allah, dalam taat beragama, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra. Ya Allah, mudah-mudahan pernikahannyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisahkan." Ha. Co itu doa urang gaek awak kutiko awak nikah, atau lamak secarai. Ado nan buruak nan parangai urang suami isteri ko, "Nyesel saya nikah denganmu," cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, dek ibu-ibu sadonyo lah manjawek salam, mudah-mudahan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan kita sebaik-baik kejadian. Dan kita dibimbing-Nya menempuh jalan yang lurus. Dan diutus-Nya Rasul. Untuk apa? Mubasysyirina wa mundzirin. Untuk memberi kabar gembira dan peringatan. Agar Rasul itu mempunyai referensi yang akurat, "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Diturunkannya kitab yang membawa kebenaran untuk menjadikan manusia, liyursyidun nas, menjadikan manusia itu benar dan cerdas di dalam bertindak. "Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Selama manusia itu berpedoman kepada ajaran Rasul, maka dia akan dikeluarkan dari yang gelap kepada yang terang. Mudah-mudahan dengan memuji Allah, bersalawat kepada Nabi, mengamalkan sunnahnya, kita keluar dari segala macam kesulitan. Amin. Ya. Nan kito hormati Bapak Wakil Wali Kota Solok, Datuak nan batungkek ameh atau Golden Stick. Itu bahaso Piamannyo. Nan kito hormati Ketua DPRD, anggota DPRD, dan mantan anggota DPRD. Nan manjamu ambo makan tadi jo asam padeh tunjang. Ya kan? Ditambah jo randang, dendeng, baluik. Ikolah urang nan dari katering bisa jadi anggota DPR. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat dan selalu rukun di dalam kehidupan di rumah tangganya dan mendapatkan kasih sayang dari Allah. Amin. Nan kito hormati Ketua Surau Sumagek, Kecamatan Lubuak Sikarah, Ampek. Ah? Ah, ya. Nanaru Ampek Korong, Kota Solok. Kemudian nan kita hormati Bapak Lurah, Bapak RW dan Bapak RT, seluruh pemuka masyarakat, ibu-ibu anggota PKK, Dharma Wanita, ibu-ibu Bhayangkara, dan ibu-ibu Majelis Taklim, ibu-ibu Wirid Yasin, dan ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya disebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat wal afiat. Amin. Kemudian nan kami hormati niniak mamak, pagawai adat dan pagawai sarak. Pagawai adat disabuik, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabukekkan, di badai alun ka taoliang. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak sehat wal afiat. Niniak mamak pagawai sarak disabuik juo alim ulama. Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kito sehat wal afiat. Pak Wakil Wali Kota ko ka pai minta izin tadi ka awak manutup acara Solok Baralek Gadang. Ha. Sabalun baliau pai, kito lapeh jo pantun. Buliah? Buliah? Masaklah padi rang Singkarak, buahnyo labek bapilin-pilin. Kalau lai ado nan di awak, jan dipiliah lo urang lain. Amin, ya rabbal alamin. Ambo bapantun sajo tu nyo. Ya kan? Ndak ado kaitannyo jo pilkada Solok tu. Ndak ado. Ha. Mudah-mudahan baliau pai bisa lo mahadiri acara di sinan, sahinggo sebagai pemimpin di Kota Solok, beliau bisa menghadiri segala undangan. Itu sudah terbiasa, kapatang ko bitu jo ambo wirid di sano sudah magiah kato sambutan, baliau ado lo acara ciek lai. Ya kan? Itulah kito jadi pejabat. Nan kaduo, Pak, jadi pejabat ko lalok kurang. Iko urang manalepon, iko urang manalepon. Warga ka taciriknyo lapornyo, Pak. "Pak, got kami tasumbek, ndak turun aia WC tu." Hanyo kaduonyo ka wali kota. Itu biaso. Kalau diam di kumpalan, tahu jo sariang banang. Kalau diam di kumpalan, tahu banang putuih salai. Yo. Itulah. Tapi kalau urang biaso se awak, samo jo rumpuik, Pak. Ndak nampak dek urang, tapijak panjang se. Ya kan? Ha. Rumpuik dek randah kan tapijak panjang se. Ha, tu. Tapi kalau kayu gadang tinggi, tu acok dioyak angin. Mudah-mudahan beliau semuanya, anggota DPRD, ketua DPRD yang kita pilih bersama-sama, mudah-mudahan beliau mempunyai sikap istiqamah dengan segala macam suka dan duka dihadapi dalam mengurus rakyat. Amin. Indak ado rasonyo nan tak ambo hormati lai. Alah cukuik kan? Ambo tutuik Bapak Ibu, ya kan? Walaupun ndak ambo baco kato-kato penghormatan tadi, awak semuanya orang terhormat, bukan di sisi manusia, tapi di sisi Allah. Siapa dia? Orang yang mengamalkan ajaran Rasulullah. Istiqamahlah kita menjalankan sunnah Rasulullah. Dalam ayat, ada berbunyi ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tiadalah engkau Kami utus, Muhammad, kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Seluruh alam itu siapa? Selain dari Allah, itu alam semua. Selain dari Allah, alam semua. Kedatangan Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Contohnyo, ibu-ibu jo apak-apak, kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa, lai datang? Ba mangko indak? Ibu-ibu lai datang? Indak jo. Samo awak den batanyo sajo tu nyo. Ya kan? Sekarang lagi, Nabi Adam itu menikah dengan Siti Hawa. Menurut syariat Islam, orang yang menikahkan itu adalah wali nasab. Yang pertama ayahnya. Siti Hawa lai ado wali nasabnyo? Ndak ada, ibu-ibu. Dia ndak punya ayah. Jadi, ndak ada orang yang akan menikahkannya. Kenapa? Karena Nabi Adam itu, istrinya Siti Hawa, diciptakan dari tulang rusuk. Ya kan? Jadi, ndak bamandeh, ndak baayah. Siapa yang menikahkannya? Ya kan? Bu, anak-anak tu padiasalah, jan sato lo awak mangecek. Ambo jadi anak-anak dulu kurang aja dari iko. Ya kan? Malah kecek urang ka amak ambo, "Itu anak kau tu ka jadi kapalo urang maliang tu nyo," cek. Akan yo jahek nah ambo tu kan. Tapi kironyo ambo jadi ustad, viral lo tu. Ini bapak-bapak ini. Jadi awak ndak bisa ditakok-takok urang tu. Jadi anak-anak kito ko tu dunianyo lah biaso. Nan ka jadi wali kota nan katibo sia? Inyo. Nan ka jadi bupati inyo, nan ka jadi ulama inyo, ya kan? Anak-anak nan sadang maheboh ko, Pak, kalau ditanyo di rumah beko, ya kan? Ambo lah ambo uji cucu ambo, a kaji buya tu di surau tadi. Takana dinyo. Sabab utaknyo tu manangkok walau nyo sambia bagaluik. Nan gaek-gaek ko, ditanyo beko di rumah, a kaji Ustaz Ristawardi tadi, lamak na kajinyo. Baa lamaknyo, ndak tantu ciek jo dia lai. Ya kan? Itu urang gaek-gaek, memori tu lah banyak ilang. Ya kan? Nah, kita doakan anak cucu kita ini menjadi orang-orang ternama nanti di setelah dia dewasa. Amin. Ya. Nah, Ibu, kemudian nan kaduo, Nabi Muhammad itu disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh pada diri Nabi itu terdapat contoh teladan yang baik. Ya kan? Nah. Bu, lai buliah ambo minum ciek? Kaum muslimin yang terhormat, Nabi Muhammad itu apa yang dikerjakannya contoh teladan semua. Pertama, ketika dia masih remaja. Nah, kalau di awak di Minangkabau ko, Pak, kalau anak remaja, tingginyo tabao di ruweh, gadangnyo tabao di dagiang. Iya kan? Diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Ah, itu anak muda. Mudah tersulut. Iya kan? Samo jo daun kayu masiak, Pak. Mudah dikampuangan, pi ndak amuah dikabek. Iya kan? Dan mudah terbakar. Daun kayu masiak nan lah ruruik dari batangnyo, Bu, ah, kumpualah jo sapu, amuah. Pi kabek lai amuah? Ndak bisa dikabek. Kalau capek kanai api, nyo tabaka. Ah, begitulah anak-anak muda itu. Kenapa begitu? Ya, namanya darah muda. Ah, maka anak-anak muda tu dibimbing. Ado imam Masjidil Haram, namonyo Abdurrahman Sudes. Kalau batanak induaknyo, Pak, hanyo masuakan ka pariuak tu kasiak. Ah, sahinggo beko nasi tu bakasiak. Tapi induaknyo berang ka inyo, Pak. Kalau co iko parangai ang nak, jadi imam Masjidil Haram lah ang nanti. Iya kan? Jadi, kalau ibu-ibu, anak baparangai, jan disumpahi. Nan ka mati ditembak patuih jo lah ang co iko parangai ang. Jangan. Nan baiak bacoan. Jadi wali kota Solok lah ang nanti. Jadi anggota DPRD lah ang. Jadi ulama lah ang. Ah, itulah sejarah Abdurrahman Sudes, imam besar yang menghafal Quran, suaranya bagus, dan seorang ulama fikih. Ya kan? Itu karena doa ibunya. Jadi anak muda ini ndak dilarang, tapi diarahkan. Ya kan? Ah, itulah bijaksananya kaum muslimin kalau kita sebagai orang tua. Contohnya, sabalun ado pompa aia Dragon, pompa aia Dragon kan nan bituan tu, Pak. Ah, sudah tu ndak ado pompa aia ko lai. Kalano lah ado pompa aia listrik. Ah, sabalun itu, baa awak mandi di sumua, Pak? Batimbo. Ya kan? Ah, jadi kito supayo nan mudo-mudo ko maikuik nan elok, kalau awak mandi di sumua batimbo, jan dipacahi timbo ko. Kalau dipacahi, nan mudo ka mandi biko, nyo malompek se ka dalam sumua lai. Baa mangko masuak ang ka dalam sumua, timbo lah apak pacah. Ah, zaman sekarang banyak urang tuo nan mamacah timbo ko. Pi ndak di Solok tu, di Padang. Yuang, jan maisok juo, babulu iduang, baku utak sakolah je. Keceknyo ka anaknyo. 2 jam sudah tu, ang bali rokok untuak ayah ka lapau lah je. Ah, kiro-kiro baa parasaan anak apak? Iko yo urang gaek galadak macam. Awak nyo suruah baranti marokok, awak nyo suruah mambali rokok. Ndak salah ambo bahaso Soloknyo galadak. Ya. Nah, ini para jamaah. Iya kan? Atu. Jadi, awak nan gaek ko disasuaikan perbuatan jo perkataan jo perbuatan, agar apa yang kita perintahkan kepada anak muda kita berwibawa perintah itu. Itulah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Sehingga Rasulullah itu, Bapak Ibu, apa kata Allah kepada beliau? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Jadi, akhlak Nabi itu Allah nan mamuji, Pak. Ambo yakin, nah, kito ko, Pak, jan lai Allah nan ka mamuji akhlak awak, dek urang rumah se ado se salahnyo, Pak. Baa kiro-kiro, Pak? Jan maangguak-angguak se, Pak, iyo atau ndak? Iya kan? Dek urang rumah awak se ado se salahnyo. Apak-apak kalau pai jauah lupo manalepon ibu, berang nyo ndak? Ha, berang, Pak, atunyo. Tapi Nabi yang memuji akhlaknya Allah. Pantaskah demikian? Pantas. Suatu kali beliau berdakwah di Makkah Al-Mukarramah, kemudian dilempari oleh orang Quraisy di Taif dengan batu-batu runcing dan batu besar, sehingga tubuh beliau luka-luka. Ya kan? Ah, tibo malaikat Jibril. Ah, kecek malaikat Jibril ka Nabi, "Ya Rasulullah, kalau begini engkau berdakwah, yang engkau sampaikan adalah kebenaran, tapi engkau disakiti. Saya ndak sampai hati melihat begini, ya Rasulullah. Tolong izinkan ambo mintaan ka Allah, ambo bunuh urang Taif ko, melemparkan bukit Uhud ini kepadanya." Kalau awak Nabi tu, Pak Anggota DPR, ayo gak gisa tek. Nyo kurang aja nah macam. Iya kan? Tapi Nabi apa kata beliau? "Jibril, ambo iyo ka minta tolong jo. Tapi ndak mambalehan sakik ati ka urang ko doh. Manga? Mengaminkan doa saya." Apa doa yang dibaca Nabi ketika itu? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini. Mereka berbuat begini kepada aku karena belum tahu ajaranku. Jadi didoakannyo urang nan manyakitinyo tu dapek petunjuak dari Allah. Bapak, andaikan Nabi pambangih, Pak, nyo izinkan malaikat Jibril maancuan urang tu, ndak jadi lai Abi Hurairah. Jadi Abi Hurairah tu induaknyo urang Taif. Dia penghafal ribuan hadis. Nah, itu Abi Hurairah. Kalau dibunuh urang Taif tu dahulu dek malaikat Jibril, ndak jadi lai Abi Hurairah. Jadi, kaum muslimin, para jemaah, tidak mutlak seorang yang buruk melahirkan anak yang buruk pula. Dan juga tidak tepat kita istilahkan urang nan baiak ka baiak se anaknyo. Tidak. Contohnya ada. Nabi Adam, bapak-bapak kaum muslimin, nabi dan rasul. Ya kan? Tetapi salah satu anaknya bernama Qabil, itu jadi pembunuh. Nabi Nuh rasul, tapi istri dan anaknya durhaka. Nabi Lut rasul, tapi istrinya agen LGBT. Jadi LGBT ko ndak kini sajo doh, Pak. Umat Nabi Lut rata-rata parangainyo co itu. Nan laki-laki ndak amuah babini urang padusi, urang padusi ndak amuah balaki jo laki-laki. Itu penyakit ketika Nabi Lut merata itu. Akhirnya negeri orang itu dihancurkan Allah. Orang sekarang menyebut LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Nah. Tapi kalau ibu mandanga LGBT, atau ndak baa doh? Ah, LGBT tu, Ustaz, laki gapuak, bini tinggi. Berarti kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, maka sekarang juga di Sumatera Barat, bapak-bapak, penelitian banyak LGBT ni. Patang ko lah nyo agiah peringatan dek Allah, rato-rato Sumatera Barat kanai musibah. Ado gunuang malatuih, ado banjir, ado tanah longsor, ya kan? Ada abu kapundan. Kemudian hari paujan, abu tu dianyuik, namonyo lahar dingin. Kanailah daerah namonyo, kalau di Tanah Data, itu namonyo kaum muslimin dahulu, 45 tahun nan lalu, Pasia Laweh. Kapatang ko Sungai Jambu, labiah parah dari Pasia Laweh. Begitu juga jalan kita dari Padang Panjang ke Bukittinggi. Kalau datang musibah tu, Pak, Dampak dari musibah tu ado. Sate Syukur, rumah makan Pak Datuak, aia Badarun, rumah makan Sambalado, 4 bulan ndak manggaleh. Bab itu, ndak buliah lalu ka sinan. Nan makan-makan ka Sate Syukur tu sia? Urang lalu, Pak. Akhirnyo lalu ndak dapek ka sinan. Ah, begitu kaum muslimin. Hanya ndak beberapa didatangkan oleh Allah. Ya kan? Kalau kaum muslimin di Tanjuang Balik, di Pangkalan, terjadi longsor, ya kan? Itu urang sinan putuih bahan makanan. Karano urang Riau tu kantangnyo, wortelnyo, ladonyo, bawangnyo dari Sumatera Barat. Ah, begitu. Jadi, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, Allah tidak akan mendatangkan cobaan berat kalau tidak didahului oleh manusia dengan perbuatan maksiat. Pak, batanyo ambo ciek, walaupun apak di kota tingga siko, kalau Allah mantakdirkan, bisa ndak galodo Gunuang Talang sampai kamari? Bisa, Pak. Ya kan? Bisa, walaupun Gunuang Talang tu jauah. Sabab untuak galodo tu, Pak, cubolah Pak caliak ka gunuang tu kini, sarupo itu jo gadang gunuang tu nyo. Ndak ado kurang gadangnyo dari sabalun galodo tu. Tapi daerah nan nyo timbun di batu, di lumpur, di bawah, bara kecamatan, bara kanagarian. Kalau gunuang tu dianyuikan dek Allah sadonyo ka bawah, kalau Gunuang Talang, Pak, ndak ado Kabupaten Solok ko lai. Kalau sadonyo gunuang tu, kalau diledakkan dari bawah, jadi danau, sarupo Singkarak, sarupo Maninjau. Ah, tandonyo baso danau tu gunuang. Sakali-sakali ado ndak naiak balerang ka ateh? Ado, nan acok nah di Danau Maninjau. Kalau naiak balerang tu, mati ikan sadonyo. Bara karugian urang, mati ikan di dalam, namonyo tu? Karamba. Bara karugian. 5 menit ndak sampai Allah mengeluarkan belerang itu, jutaan ikan mati. Berapa ekonomi yang rusak? Jadi manusia ko lamah, Pak. Ndak ado kekuatan di sisi Allah. Dan itu kita nyatakan dengan ucapan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Jadi kita membaca sejarah Nabi ko, Pak, itu maulang jajak namo. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Kalau sejarah tidak kita baca, ndak kita pelajari, kita akan kehilangan pedoman. Sarupo Nabi Adam tadi kan ambo singguang. A sia nan manikahan Siti Hawa tu jo baliau, wali nikahnyo sia? Allah. Saksinyo sia? Malaikat. Ndak ado urang kantua KUA dulu tu lah, no. Maharnyo apo? Syahadat. Syahadat nama? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pertanyaannya, alah ado Nabi Muhammad kutiko tu? Alun. Atu bedanyo jo awak, Pak. Tubuahnyo alun ado, namonyo lah dikirim. Apak diagiah namo dek urang gaek setelah lahia atau dalam kanduangan? Kalau dalam kanduangan diagiah namo bisa sasek. Kutiko dalam kanduangan diagiah namonyo Amiruddin, kiro lahia padusi. Diagiah namo Rostina, kironyo laki. Sadang ambo se sakarek mirip namo padusi, Pak. Lai bamasalah namo ambo sampai kini. Nama nan mirip jo namo padusi tu Rista. Kalau Wardi tu namo laki. Nah, di ma masalahnyo, Ustaz? Kalau ambo lah sudah mambayia lampu di PLN, padohal taruih ambo ngaji di PLN, ndak nyo delete-delete sampai kini. Ah, katonyo, "Terima kasih, Nyonya Rista Wardi." Limo kali bini ambo baranak dek ambo, nyo kecek ambo nyonya. Bapak Ibu. Atu namo Ristawardi tu nyo. Sakarek namo padusi, sakarek namo laki-laki. Anyo kecek ambo nyonya. Cubo ibu caliak ambo, lai bantuak kabege-begean ambo? Indak kan? Tegap. Ha, ini kaum muslimin. Lah 72 makan banyak je lah. Tanyolah jo ibu tu. Tandeh nasinyo ambo makan tadi. Alham. Nah, nan kaduo, Bu. Oh, Bu. Ambo pernah di Padang diundang mangaji dek ketua pangadilan agamo. Iya kan? Ka Pariaman. Ah, katonyo, "Bisa ndak Buya kutubah Jumaik ka siko?" Insyaallah. Buya datang se ka kantua ambo, ka kantua ambo awak sudah mangaji ko yo. Manga? Ado 16 pasang suami istri itu minta carai je. Iya kan? Yang saya herannya, yang banyak minta carai itu padusi. Karena apa? Dia pegawai negeri, ASN, istrinyo tukang jaik samo jo si Dedi. Pado tukang jaik sarupo si Dedi ko, Pak, ndak tangguang dapek pitih dinyo kan. Bara banyaknyo urang nan manjaik baju ka inyo, urang kantua, urang iko, urang tu. Iko banyak padusi ko kini, ya kan? Jadi lurahnyo sombong lah bagai. Minta carai ka suami. Jan tajadi lo di Solok itu. Ya kan? Kenapa? Padusi sajo laki-laki kini, Bu, untuk ibu ketahui, seluruh dunia, bandiangnyo lah 1:8. Salapan padusi ciek laki-laki. Kama ka ibu cari suaminyo nan tujuah lai? Tu ko banyak pelakor kini. Iya kan? Itu problem. Iyo apa ndak? Ha. Ambo ibu-ibu lah 72. Istri ambo lah mati. Ah, banyaknyo adokan dek kawan, dosen, guru, iya kan? Umuanyo lah 54, pi alun laki lai. Masih perawan, perawan tua no. Ini problem ini. Padusi ko kalau ndak ado balaki, ibu-ibu dan bapak-bapak, ndak ado hormon rancak masuak tubuahnyo. Sehinggo capeknyo masiak. Ha. Jadi ibu-ibu nan kamatian laki, nan mudo ko carilah baliak. Iya kan? Ini. Kalau Buya baa, umua ambo lah 72, lah layua sadonyo. Hah? Ya kan? Ah, kenapa kaum muslimin, para jamaah? Ibu, ambo anak ambo nan padusi nan gadang, nan maurus ambo wirid, wah, nyo pegawai negeri. Suaminyo swasta. Iya kan? Ambo caliak karajo suaminyo ko di rumah, maurus anak, maurus nan lain, itu labiah sibuk darinyo. Kalau ndak ado lah suaminyo tu, bapetai karajo rumah tanggo. Suaminyo tu pandai mamasak, mambuek pangek padeh, iya kan? Mambuek samalado tanak jo talua puyuah, pandainyo. Jadi, ibu-ibu nan ASN, jan takabua-kabua, Bu. Walaupun suami ibu tukang becak, aragoinyo. Lai tadanga di kalian tu? Nah, itu, itu. Ya kan? Ko ibu-ibu muda ko, ah. Kalau nan gaek ko, ndak ado ko doh lai. Lah samo jo ambo mah. Ibonyo ka suaminyo lai. Ibo. Indak cinta lai. Tapi, ibo. Syukurlah ananda kalau bahagia berumah tangga apapun adanya. Amin. Sabab urang gaek awak nak, kutiko awak nikah tu nyo mandoa. Ndak sembarang doanyo doh nak. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku. A doanyo, "Ya Allah, bahagiakanlah anak saya yang telah menikah ini, seperti bahagianya kakek dan nenek kami Adam dan Hawa. Tetap mereka itu saling mengayomi, saling menghormati, seperti Nabi Adam, Siti Sarah, dan Siti Hajar. Dan kumpulkanlah mereka, ya Allah, dalam taat beragama, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra. Ya Allah, mudah-mudahan pernikahannyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisahkan." Ha. Co itu doa urang gaek awak kutiko awak nikah, atau lamak secarai. Ado nan buruak na parangai urang suami isteri ko, "Nyesel saya nikah denganmu," cek. Itu ndak mansyukuri nikmat. Awak mangko nikah, Bu, izin Allah ndak? Iyo. Ha. Mangko amuah awak nikah tu dek lah ado izin Allah. Iya kan? Ha. Jadi bagi belum yang berumah tangga, kalau lah ado urang malamar awak, tu lah sinyal dari Allah tu. Jan banyak pilih. Iya kan? Kalau banyak pilih awak, layua sayua tu ndak tajuanyo lai. Ambo dulu diadokan dek amak ambo, anak mamak ambo, bini ambo nan lah mati tu, iya kan? Dek maso ketek basuo jo ambo, maso gadih lah kurang, karano ambo lah karajo di Padang. A baa caronyo di ambo mambandiangan bantuaknyo jo ambo? Ambo caliak inyo tu, ambo caliak lo bantuak ambo di camin. Alai saimbang. Ha. Kalau rancak na bini dari awak, nyo kecek nyo pelet dek urang. Kalau buruak dari awak, malu ambo baralek. Tapi babini buruak ko ado lo untuangnyo, Pak. Ah, untuangnyo, Ustaz. Pai awak dinas ka lua nagari 2 taun, ndak ado urang nan nio jo inyo. Cubolah bini rancak tinggaan 2 taun, banyak urang nan ka mangaduan. Iyo apo ndak? Jadi Rasul itu beliau contohkan semuanya dalam segala segi. Bu, ingin ndak ambo curitoan Rasul ko barumah tanggo? Nah, maimbau bininyo tu, ndak namonyo nyo imbau tu. Humaira. Ya, kuning kemerah-merahan. Ya kan? Nah. Jadi, apak kalau ado istri rancak kuniang, imbaulah Humaira. Iko bini itam diimbau lo Buhaira. Kalau bini itam tu kaliang tu imbau. Ya kan? Liang, lah masak tambah. Jadi Nabi tu, Pak, ketika ditanya, "Bagaimana rumah tangga engkau, ya Rasulullah?" Jawab beliau, "Baiti jannati." Rumah tanggaku laksana sorga. Baa kok bisa Nabi cak itu, Pak? Ha, cubo kito danga. Istri beliau nan tuo, sia namonyo? Ibu Khadijah. Kutiko Ibu Khadijah masih iduik, babini ndak Nabi ciek lai? Ha, itu bedanyo, Pak. Nabi tu beristri lagi setelah istrinya meninggal. Kalau Muhammad nan kini, ado bini lah, alah tigo lo gantinyo ciek lai. Ha, itu bedanyo. Ya kan? Ha. Ah, kenapa beliau sangat bahagia dengan Ibu Khadijah itu? Ya kan? Padahal Ibu Khadijah itu tua 15 tahun dari beliau. Ndak ado di Solok ko urang bantuak Ibu Khadijah tu doh. Ambo ndak takabua mangecek doh. Ah, keceknyo ka Nabi, "Nanti ya Rasul, kalau sudah habis uang saya dan saya meninggal, ada jembatan putus ke suatu daerah, engkau perlu pergi ke sana berdakwah. Galilah tulang balulang ambo untuak jembatan, ya Rasul." Atu Nabi. Kalau Khadijah nan kini pitih lakinyo se nan abih dinyo. Ah, itu, Pak. Tapi itu ndak di Solok, di Baso. Kampuang. Ba mangko baitu banyak padusi tu, Ustaz? Padusi ko diciptakan dek Allah dari tulang rusuak, Pak. Tulang rusuak ko ndak ado nan luruih doh, cubolah Apak resek. Bengkok. Nah, jadi apak nan masih bausaho, nan masih karajo, nan jadi pagawai, sudah gajian tu jan diagiahan se pitih bini, karaso sadonyo. Tingganyo dalam dompet awak. Padusi ko dari tulang bengkok, Pak, baitu sajo. Ha. Marayah ka dalam sajo. Awak ka baragiah ka dunsanak awak ka nan gaek kan? Ah, susah kaluanyo lai, kalau lai inyo nyimpan sadonyo. Iyo, Bu. Kalau indak, maafkan ambo yo, Bu. Ya kan? Ambo kaum muslimin tu manyabuik secara umum, bukan menuduh pribadi, Bu. Saya doakan ibu ndak seperti itu. Mudah-mudahan seperti Khadijah. Amin, ya rabbal alamin. Nyo mode itu jo ibu-ibu ko, Pak, samo jo mancik gigik tumik, sudah digigik tu ambuih liak. Ndak taraso sakik dinyo. Iya kan? Ah, gitu. Lai sehat se, Bu? Tapi awak nan sehat ko tibo-tibo bisa ndak mati? Bisa? Ha, itu nan ka kito agak-i. Jadi, malakik awak mati, benar-benarlah tiru Nabi Muhammad. Baiak di rumah tanggo, baiak di masyarakat, baiak batetangga, baiak badunsanak. Kalau ditiru Nabi Muhammad, aman. Iya kan? Sabab mati ndak bisa diprediksi. Sudah awak mangaji di Surau Sumagek ko, ibu lah pulang beko. Ambo lah pai lo ka Bukittinggi baliak, jo anak ambo dari Bonita umrah ko. Iya kan? Jadi, paniang tibo di rumah salah seorang jamaah. Dibawo dek anaknyo ka puskesmas atau ka rumah sakik baru sinan tu, atau rumah sakik jalan ka Bukik Sileh. Kan ado rumah sakik bateh kota. Ha. Tibo sinan kecek dokter. Bah, pambuluah darahnyo pacah di kuduak, ndak ado nyo lai. Ah, lah tibo laporan ka surau Simagek, nyo umuman dek ketua. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Surau Semagek yang tadi sangat antusias mendengarkan wirid Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Maka beliau ndak bisa tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka di Kecamatan Lubuak Sikarah. Pagi bisuak pai kito manjanguak basamo-samo. Mandanga pangumuman mantuak takajuik, sia nan maningga, sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Apak jo ibu nan basanda jan takuik. Itu contoh sajo tu. Ya kan? Atau Buya Ristawardi ko. Paniang di jalan sudah mangaji, maningga. Nyo caliak di anak ambo si Zal ko, ndak ado Buya lai, cek. Ah, dianta Zal ka Baso lai, mangalu ka di Padang, cek. Bisa. Untuk itu, siaplah kita meniru Rasulullah dalam segala hal, agar mati kita selamat. Lai takana anak awak nan jadi protokol tadi nan nyo baco. Sia Nabi Muhammad tu? Gelarnya Al-Amin di sisi manusia. Di sisi Allah, Habibullah, kasih sayang. Ah, bagaimana kita mengusahakan diri kita ini menjadi kekasih Allah? Ya kan? Jadi, dalam sesuatu peringatan-peringatan yang kita lakukan ini, harus ada perubahan kepada yang baik. Jan kito sudah mangaji ko diundang ustaz dari sinan, diundang ustaz dari sinan, hanyo sakadar manonton ustaz. Tapi ka diri awak ndak ado dampak baiaknyo. Samo jo urang senam. Urang senam tu kan manggarik taruih, Pak. Pi sinan ka sinan se. Paluah tabik, katiak bau kambiang, badan basah, iya kan? Tapi langkah sinan. Jangan seperti itu. Ibu-ibu, buliah Buya batanyo, cek? Sajak sasudah hari rayo sampai kini, alah ado pai ka Pantai Kata Pariaman? Alun, pai lah agak sakali. Jan baputa-puta siko se. Manga tu, Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Nyo pasewoan urang 3.000. Iya kan? Pandai baruak bacamin, Ustaz? Pandai. Lah sudah ambo caliak baruak tu, batanyo ambo ka urang punyo, "Lah bara lamonyo baruak pandai bacamin ko?" "Agak 5 tahun lah mungkin, Ustaz." "Lai ado parubahannyo?" Galak lah nyo. "Ndak ado parubahan dah, baruak lah ka namonyo," cek. Ni bapak-bapak. Andaknyo baruak tu sudah bacamin tu painyo ka tampek si Dedi ko. Iya kan? "Manga ka niak, Ruak?" kecek si Dedi. "Ko ka maukua baju agak sastel mah, Dedi," cek. "Bang ko takana nak babaju. Den caliak di camin, ndak babaju, ko tabokak aurat den, ndeh malu den rasonyo. Bialah manjek karambia bisuak den pakai baju se. Nan kasa se jadi dasarnyo, Di," cek. "Jan nan aluih-aluih, lah tatutuik aurat den lah mah," cek. Atonyo lah di si Dedi, ado baruak pai ka inyo maukua baju? Ado? Ndak kan? Ha. Jadi, kalau ndak ado parubahan awak ka nan elok sudah mangaji ko, samo se awak jo baruak tu nyo. Iyo. Nan mamburuakan urang, mamburuakan urang jo. Nan bacakak badunsanak, bacakak jo. Nan barabuik arato pusako, barabuik jo. Nan manuka bini sakali sabulan. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Jadi, harus ada perubahan kepada yang baik. Inilah gunanya kita mengulang-ulang sejarah Rasulullah sallallahu alaihi. Ha, nan terakhir lai. Bu, alah jalan dari pengurus tadi kotak infak? Alah, lai Ibu isi? A bedanyo jo sadakah infak tu? Ibu-ibu ambo tanyo, a bedanyo? Kalau sadakah ndak ado na ibu mambawa pitih sajak tadi, ibu lah basadakah. Lah bara kali ibu galak jak tadi. Itu sadakah, Bu, nan mangecek itu ndak ambo doh, Nabi. "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Ha. Ya kan? Tapi kalau kotak jalan tadi, itu ndak sadakah, infak. Jan galak se ka kotak tu. Lalu kotak tu di muko awak. Ndak baisinyo. Lah. Ah, itu bedanyo infak jo. Kalau baisi tadi, mudah-mudahan diganti dek Allah jo pitih nan banyak. Amin. Ya. Lah, bacurito ambo ciek deh. Tapi sabalun ambo bacurito, buliah ambo batanyo? Ado ndak ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini, nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se? Ha. Kalau buliah, Bapak Ustaz, buliah pulang. Walaupun alun sudah ambo mangaji. Bab itu, nukah tu sunah Nabi. Urang ko sadang babulan madu, nyo lah nak pulang, tapi kaji alun jo sudah, ya kan? Ah, jan tatahan dek kaji ko. Iya kan? Karano urang bulan madu tu perlu dihormati. Ado? Ndak. Ha. Sia nan kalua sabalun den sudah mangaji, bialah nyo ketua DPR, kito sorai baru nikah tadi pagi. Suai? Suatu kali pulang salat subuah, Nabi ko diagiah dek urang 100 ikua kambiang. Takana dek Nabi, kalau ambo mamaliaro kambiang lo baliak, sibuk ambo. Bialah ambo agiah-agiah se ka urang. Sapanjang jalan nyo agiah-agiah se kambiang tu ka urang. Tibo di rumah tingga sikua se lai, Pak. Nyo dabiah. Sudah nyo barasiahan, nyo pai salat duha ka musajik. Istrinyo mamasak, Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu santiang mamasak gulai kambiang. Urang sadang zikir tapangaruah dinyo.